Nous allons commencer avec l'adoration à l'honneur de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Le temple de Dieu, je veux demeurer dans le temple de Dieu. Con tutto il cuore io vengo a te, vuoi te Dio, nel nome santo di Gesù Cristo il Signore. Perdona in quest'ora soltanto a te tutto quanto fa parte di me. Di te, Dio di Dio, voglio essere anch'io, sentirmi ripieno di te. Morire davvero al mondo che lontano mi porta da te. Col sangue del figliolo tuo distruggi tu la schiavitù che mi separa da te. Il peccato che io non sopporto più, sono pronto, mi pento, Signore. Il Tempio di Dio voglio essere anch'io, sentirmi ripieno di te. Morire davvero al mondo che lontano mi porta a te. Voglio vedere la gloria tua nella mia vita. Voglio sentire la tua presenza dentro me. Per parlarti, ascoltarti, seguirti ogni risplendere di luce e d'amore.
va chanter plus près de toi, Seigneur. Canteremo più vicino a te, Signore. Plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, attirez-moi plus près de toi. Plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, attirez-moi plus près de toi. Mon chant chaque jour, Seigneur, attirez-moi, oh, attirez-moi plus près de toi. Mon chant chaque jour, Seigneur, attirez-moi, oh, attirez-moi plus près de toi. Plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, attirez-moi plus près de toi. Plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, attirez-moi plus près de toi. Mon chant chaque jour, Seigneur, attirez-moi, oh, attirez-moi plus près de toi. Nieratuni, my song every day, my Lord, nieratuni, oh, drami, nieratuni. My song every day, my Lord, nieratuni, oh, drami, nieratuni. My song every day, my Lord, nieratuni, oh, drami, nieratuni. My song every day, my Lord, nieratuni, oh, drami, nieratuni. Amen. Amen. Que le nom du Seigneur soit béni. Amen. Amen. Il Signore sia benedetto. Amen. Amen. Nous rendons grâce à Dieu de ce qu'il a permis Rendiamo grazie a Dio per quello che ha permesso que nous soyons comptés parmi les vivants aujourd'hui. che siamo contati in mezzo ai viventi oggi. Amen. Amen. Nous puissions incliner la tête pour prier notre Seigneur. Possiamo inclinare la testa per pregare il nostro Signore. Notre Dieu, notre Roi, Il nostro Dio, il nostro Re, c'est avec une grande joie, con una grande gioia, un grand honneur un grande onore, que nous te célébrons encore cet après-midi. che ti celebriamo ancora questo pomeriggio. Parce que tu es Dieu, Perché tu sei Dio, le Dieu des vivants,
il Dio dei viventi, le Dieu qui est l'ange qui marche au milieu des 7 chandeliers d'or, il Dio che è l'angelo che cammina in mezzo ai 7 candelabri d'oro, celui qui veille sur son épouse tout au long des âges. colui che veglia sulla sposa nel lungo delle epoche, Il est encore présent au milieu de nous cet après-midi. è ancora Amen. presente in mezzo a noi oggi. Il est écrit dans ta parole, È scritto nella tua parola, c'est parce que tu vis et que nous vivons également. perché tu Amen. vivi che noi viviamo ugualmente. Voilà pourquoi nous t'en sommes reconnaissants. Ecco perché te ne siamo Nous riconoscenti, venons au pied de la croix cet après-midi venenti ai piedi della croce questo pomeriggio, pour demander encore ta grâce et ta miséricorde, per chiedere ancora la tua grazia e la tua misericordia, ta faveur il tuo favore, de pouvoir être avec nous. di poter essere ancora con noi. Seigneur, nous en tant que des humains, Signore, noi essendo degli umani, nous faillissons, nous trébuchons de plusieurs manières. noi falliamo in molti modi, Mais toi, dans ton grand amour, ma tu nel tuo grande amore, tu tends toujours ta main vers nous tu tendi sempre la tua mano verso di pour noi, nous secourir, per aiutarci, pour nous lever encore de nouveau. per innalzarci di nuovo. Seigneur de Amen. gloire, Signore di gloria, alors que tous d'un commun accord, ora che tutti in un comune accordo, nous sommes ici réunis noi siamo qui radunati dans un seul but per uno solo scopo de t'écouter. di ascoltarti, Nos cœurs sont disposés i nostri cuori sono disposti à recevoir cette semence parole a ricevere questa semenza que parola tu vas encore semer dans nos cœurs. che tu seminerai ancora nei nostri Oh cuori. Seigneur, alors que nous sommes ici réunis, Signore, ora che siamo ancora qui radunati, permets que ton Saint-Esprit descende. permetti che il tuo Amen. Spirito Santo Amen. possa Oh scendere Seigneur, pour envahir cette salle. per invadere questa sala, Amen. Que le sang de Jésus commence à descendre, che il sangue di Gesù Cristo comincia a à scendere jaillir sur toute âme ici présente Amen. su ogni anima qui presente pour nous sanctifier. per santificarci. Seigneur, sanctifie cette maison, Signore, santifica questa casa, Amen. sanctifie les lieux où les frères et sœurs se trouvent aujourd'hui. santifica i luoghi Amen. dove i fratelli e sorelle si trovano oggi Et laisse que le feu du Saint-Esprit e lascia che il fuoco dello Spirito puisse Santo descendre sur chaque âme possa scendere su ogni anima afin de renouveler en nous affinché di rinnovare in noi un esprit d'indisposé, uno spirito ben disposto, nos entendements i nostri atti E- ascolti, et nos cœurs i nostri cuori, afin de pouvoir accepter avec plaisir, affinché di poter accettare con piacere, digérer avec joie di digerire con gioia la parole qui est la nourriture spirituelle la parola che è il cibo que spirituale. tu as encore dressé pour nous cet après-midi. Tu hai ancora indirizzato per noi questo Oh pomeriggio. Seigneur, nous remettons toute l'assemblée en tes mains. Signore, noi rimettiamo tutta l'assemblea tra i tuoi Nous mani. disons l'assemblée parce qu'il est écrit dans ta parole. Noi diciamo assemblea perché è scritto nella tua parola. Là où deux ou trois sont assemblés en ton nom, Lì dove 2 o 3 sono radunati nel tuo nome, tu es avec nous. tu sei con Amen. noi. Et nous croyons, Seigneur, que tu es avec nous ici. E noi crediamo che tu sei con noi qui. Tu es avec les frères partout où ils sont. Tu sei con i fratelli dappertutto dove Seigneur, sono. que toi-même tu puisses commencer ce culte avec nous. Che tu stesso possa cominciare questo culto con Et que noi. tu puisses nous parler de ta part. E che tu possa parlarci da parte tua. Oh, laisse que cette parole créatrice Lascia che questa parola creatrice, qui appelle à l'existence tout ce que nous voyons aujourd'hui, che ha chiamato all'esistenza tutte le cose che vediamo oggi, elle a encore en elle ancora in ella, cette puissance questa potenza qui pouvait amener l'homme che può portare l'uomo à une transformation a una et trasformazione, conduire le pécheur à un croyant, a condurre il peccatore a essere un credente, conduire une femme vile à une vraie dame, condurre una donna vile a una vera donna, conduire un contrebandier à un vrai chrétien. condurre un controbandiere a un cristiano. Cette parole a encore les mêmes effets, Questa parola ha ancora effetto comme cela fut au temps de come Moïse, quella fu ai tempi di comme Mosè, cela fut au temps de Paul, come quello fu ai tempi di comme Paolo, cela fut au temps de William Marion Branham. quello fu ai tempi di William Marion Branham. Elle a encore son influence sur tout croyant. Ancora la sua influenza su ogni Et credente. nous croyons si nous venons avec toi, E noi crediamo che se noi veniamo con avec te, une pensée pure, con un pensiero puro, un cœur pur un cuore puro et une bonne attitude, e una buona attitudine, oh, tu puisses faire quelque chose dans notre vie. possa fare qualcosa nelle nostre vite. Oh, Seigneur Jésus-Christ, Oh Signore Gesù laisse Cristo, que l'onction de Dieu descende lascia che l'unzione di Dio pour scenda nous oindre per ungerci et nous donner encore la force de tenir bon. e darci la forza di tenere buono, Surtout dans ce monde où l'ennemi sévit encore dans sa grandeur, soprattutto in questo mondo dove il nemico est en train de séduire sta seducendo ancora più de plus. forte. Donne-nous encore la force Dacci ancora la de forza pouvoir combattre di poter combattere et ne pas céder même e di non un cedere petit espace de notre portion de terre que tu neanche nous as una donné. piccola porzione di Eden che tu ci hai dato.
Donne-nous la force, Seigneur Jésus. Dacci ancora la forza, Cette Signore, vertu que donne le Saint-Esprit. questa virtù che dà lo Spirito Santo, Afin que nous puissions nous élever dans les atmosphères. affinché possiamo innalzarci nelle atmosfere, Comme le petit aiglon, come il piccolo aquilotto, quand il écoutait la voix de la maman aigle. quando ascoltava la voce della madre Et quand aquila, la maman lui dit, bat tes ailes. e quando la madre gli dice batti Parce le que ali, tu as des ailes pour voler. perché tu hai delle ali per Et quand volare, il pouvait écouter la voix de la maman quando poteva ascoltare la voce et della commencer madre, à battre les ailes, cominciare a battere le ali, oh, il pouvait s'élever dans les atmosphères. poteva girare nell'atmosfera. Seigneur, nous voulons prendre encore l'échelle de l'évangile Signore, vogliamo prendere ancora la scala pour dell'Evangelo monter dans les atmosphères spirituelles per salire nell'atmosfera et spirituale voir encore les merveilles que tu nous réserves e encore. vedere ancora le meraviglie che tu ci Oh, que riservi. ton nom soit béni une fois encore. Che tu non mi sia benedetto una volta Que ancora, ton nom soit élevé au nom de che tu non Jésus-Christ, mi mon sia Seigneur. elevato il nome di Gesù Cristo, Nous Signore. avions ainsi prié. Abbiamo così pregato. Amen. Amen. Alléluia. Notre Dieu est vivant. Il nostro Dio è grande, Il est vivant. egli è vivente Et c'est lui qui est notre force. ed è lui la nostra forza. Amen. Amen. Tous ceux qui ont donné leur vie à Jésus, Tutti coloro che hanno dato la loro vita a Gesù, tous ceux qui ont suivi Jésus, tutti coloro che hanno seguito Gesù, tous ceux qui ont tout abandonné tutti coloro che hanno abbandonato ogni pour cosa accepter la parole, per accettare la parola, ne sont jamais déçus dans leur vie. non sono mai scoraggiati nelle Parce loro que vite, nous nous croyons une seule chose. perché noi crediamo una sola cosa. Il est écrit dans Romains 8, verset 28, Scritto in Romani 8, versetto 28, toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. ogni cosa conclude per chi ama Dio, Toute chose porte le bien ogni cosa porta bene pour tous ceux qui aiment Dieu, per coloro che amano Dio, pour tous ceux que Dieu a appelés selon son dessein. per tutti coloro che Dio ha chiamato secondo il suo disegno. Alléluia. Amen. Nous vivons un temps tellement, que dirais-je, un temps glorieux pour l'épouse. Noi viviamo in un tempo glorioso per la sposa, Mais comme dit le prophète Branham, ma come dice il profeta Abraham, c'est un temps de douleur pour les è incrédules, un tempo di dolori per gli increduli, un temps d'angoisse pour les nations. è un tempo di angoscia per le Mais nazioni. quand nous levons nos têtes Ma quando noi innalziamo le pour teste regarder dans le ciel, per guardare nei cieli, et regarder sur la terre, guardare sulla terra et voir tout ce qui se passe autour de nous, e vedere tutto quello che accade intorno a noi, cela nous donne encore la foi dans la parole, questo ci dà ancora la fede nella parola, parce que nous comprenons que notre Dieu en a déjà parlé. perché noi capiamo che il nostro Dio ne ha già parlato. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi nous ne faiblissons pas dans la foi. Ecco perché non ci indeboliamo nella fede, Mais nous nous fortifions comme notre père Abraham en a fait. ma noi ci fortifichiamo come il nostro padre Abramo ha fatto. Plus le temps passe Più il tempo passa et que la situation n'évolue pas, e che la situazione non si evolve, mais lui se fortifie. ma lui ci fortifica, Il se donne le courage ci dà il coraggio, parce qu'il sait où il connaît celui qui a fait la promesse. conosce colui che ha fatto la promessa. Amen. Amen. Le temps change, Il tempo cambia, le moment i change, momenti cambiano, l'homme change, e anche l'uomo mais Dieu cambia, ne change pas. ma Dio non cambia mai. Alléluia. Amen. Il tient ferme à sa parole. Tiene fermo alla sua parola. Avant que Dieu ne prononce une seule parole de sa bouche, Prima che Dio pronunci una parola dalla sua bocca, le prophète dit, il profeta Dieu dice, a déjà mesuré la parole. Dio ha già misurato la Il parola, a pesé sa parole. ha pesato la parola, Et il est sûr de ce qu'il dit è sicuro di quello che dice avant de la prononcer. prima di pronunciare. Voilà pourquoi quand cette parole sort de sa bouche, Ecco perché quando questa parola esce dalla la sua Bible bocca, dit, la Bibbia cette dice, parole ne retournera jamais vers Dieu questa parola non ritornerà da Dio sans toutefois accomplir le but pour lequel elle a été senza prononcée. prima aver adempiuto lo scopo per cui è stato mandato. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi quand nous croyons en Dieu, Ecco perché quando crediamo in Dio nous devons croire à toute la parole. dobbiamo credere a tutta la parola, Amen. De Genèse jusqu'à Apocalypse. da Genesi fino all'Apocalisse. Nous devons croire à toute la parole. Dobbiamo credere a tutta la parola, Parce que cette parole ne faillit pas. perché questa parola non fallisce. Qu'est-ce que Paul dit? Cosa dice Paolo? Les cieux et la terre I passeront. cieli e la terra passeranno, Mais cette parole ne faillira questa parola jamais. non fallirà mai. Est-ce que vous croyez la parole? Ma credete alla parola? Nous devons croire la parole Dobbiamo credere alla pour parola pouvoir plaire à Dieu. per poter piacere a Dio. Nous devons avoir la foi dans la parole Dobbiamo avere la fede nella parola pour pouvoir plaire à Dieu. per poter piacere a Dio, Parce que sans la foi, perché senza la nous fede ne pourrons jamais plaire à Dieu. non possiamo mai piacere a Dio. Alléluia. Amen. Donc si nous pouvons nous mettre debout Possiamo metterci in et piedi commencer à lire dans la parole de Dieu. e cominciare a leggere nella parola di Dio.
Cette parole que nous lisons questa parola che noi leggiamo était d'abord une pensée en Dieu. era prima nel pensiero di Dio. Amen. Amen. C'était des attributs dans la pensée de Dieu. Erano degli attributi nel pensiero di Dio. Et quand elle a été prononcée Quando è stata pronunciata et que cela fut écrite, e che questa fu scritta, et tout cela a été écrit e tutto questo è stato scritto pour nous servir d'édification. per servirci da edificazione. Alléluia. Amen. Donc nous allons lire dans 2 Pierre chapitre 1 Leggeremo da 2 Pietro capitolo 1, du verset 1 à 4. versetto 1 a 4. 2 Pierre chapitre 1 2 Pietro 1, du verset 1 à 4. versetto Et 1 si a tu peux 4. emporter ma lunette. Et notre seconde lecture, La nostra seconda lettura c'est dans Jean, évangile de Jean, è nell'Evangelo di Giovanni, chapitre 1, capitolo 1, du verset 11 à 13. versetto 11 a 13. Amen. Donc, premièrement, nous lisons 2 Pierre chapitre 1, Prima leggiamo 2 Pietro capitolo 1, du verset 1 à 4. versetto 1 a 4. Nous allons lire au nom de Jésus-Christ. Leggeremo nel nome di Gesù Cristo. Simon Pierre, serviteur et apôtre de Jésus-Christ, à ceux qui ont reçu en partage une foi du même prix que la nôtre, par la justice de notre Dieu et du Sauveur Jésus-Christ, que la paix et la grâce vous soient multipliées par la connaissance de Dieu et de Jésus notre Seigneur. Sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété, au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu. Celui-ci nous assure de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses, afin que par elles, vous devenez participants de la nature divine en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Amen. Amen. Simon Pietro, servo e apostolo di Gesù Cristo, a coloro che hanno ottenuto una fede preziosa quanto la nostra della giustizia del nostro Dio, il Salvatore Gesù Cristo, grazie e pace vi siano moltiplicate nella conoscenza di Dio e di Gesù, il nostro Signore. La sua potenza divina ci ha donato tutto ciò che ci riguarda la vita e pietà mediante la conoscenza di colui che ci ha chiamati con la propria gloria e virtù. Attraverso queste ci sono state elargite le sue preziose e grandissime promesse, perché per mezzo di essi voi diventaste partecipi della nostra divina, dopo essere sfuggiti alla corruzione che è nel mondo a causa della concupiscenza. Amen. Nous allons lire Jean, chapitre 1, du verset 11 à 13. Leggeremo Giovanni capitolo Giovanni 1 dal versetto 11 a 13. Elle est venue chez les siens, et les siens ne l'ont point reçue. Écoutez ce qui suit. Mais à tous ceux qui l'ont reçue, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés, non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Amen. Amen. È venuto in casa sua e i suoi non l'hanno ricevuto, ma a tutti quelli che l'hanno ricevuto egli ha dato il diritto di diventare il figlio di Dio e a quelli ciò che credono nel suo nome, i quali non sono nati da sangue né da volontà di carne né da volontà d'uomo, ma sono nati da Dio. Amen. Que le Seigneur ajoute ses riches bénédictions à la lecture de la parole. Che il Signore aggiunga la sua ricca benedizione alla lettura della parola. Nous pouvons nous asseoir. Accomodiamoci. Je vous salue tous dans le précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Vi saluto tutti nel nostro prezioso nome del Signore Gesù Cristo. Écris-moi le nom.
Pour nous, c'est encore un grand privilège que nous puissions nous réunir autour de la table du roi Per noi è ancora un grande privilegio radunarci ancora intorno al tavolo del Re pour pouvoir manger de cette manne spirituelle qui est sa parole. per poter mangiare di questa manna spirituale che è la sua parola. Nous croyons, d'après la parole, Noi crediamo nella parola, que da l'homme ci est dice la parola, fait double. che l'uomo è fatto doppio. Il y a d'abord l'homme esprit C'è prima l'uomo spirito, que Dieu a créé selon son image et sa ressemblance. che Dio ha creato secondo la sua immagine e somiglianza, Et cet homme qu'on appelle l'homme intérieur, e questo uomo che viene chiamato uomo interiore, lui, il ne mange que la parole de Dieu. lui non mangia altro che la parola di Dio. Amen. Et le second homme que Dieu a formé, E il secondo uomo che Dio ha formato c'est cet homme que vous voyez physiquement, è questo uomo che noi vediamo qui fisicamente, a un corps che c'è un corpo avec les 5 sens. con i 5 sensi. Et cet homme-là que vous voyez, Questo uomo che voi vedete, lui mange seulement que de la nourriture que nous préparons. lui mangia solo il cibo che noi prepariamo. Alléluia. Amen. Donc, voilà pourquoi Jésus dit, Ecco perché Gesù dice, l'homme ne vivra pas du pain seulement. l'uomo non vivrà di pane solamente, Est-ce que vous comprenez? voi capite? Mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Alléluia. Amen. Alors nous comprenons Allora noi capiamo que l'homme che l'uomo doit vivre et du pain deve vivere sia del pane et de la parole. che della parola, Parce qu'il est fait double. perché è fatto doppio. Donc l'homme corps Dunque l'uomo corpo mange de la pâte, du macaroni, de tout ce que nous préparons. mangia la pasta, i spaghetti, tutto quello che prepariamo, Mais l'homme esprit, ma l'uomo spirito, lui n'a pas été formé. lui non è stato Mais formato, là, il a été créé. ma è stato creato. Il est créé en premier. È creato per primo. Et cet homme intérieur est créé à l'image de Dieu. Questo uomo Amen. interno è creato all'immagine di Dio. Et lui, il se nourrit, il ne commet que ce qui est écrit dans ce livre. E lui si nutre unicamente di quello che è scritto in questo libro. Amen. Amen. Aujourd'hui, Oggi je voudrais parler sur un sujet. vorrei parlare su un soggetto, Devenir participant de la nature divine de Dieu. diventare partecipi della natura divina di Dio. Je prierai à chacun de vous Pregherei a ognuno di voi d'amener son cœur ici. di portare il suo cuore lì. Alléluia. Amen. Ne venez pas avec votre pensée, Non venite con i vostri mais pensieri, venez ici avec votre cœur. ma venite qui con i vostri Parce que cuori. cette parole devait être adressée à la pensée du cœur. Perché questa parola è indirizzata al pensiero del cuore, Parce que c'est là la maison de Dieu. perché è lì la casa di Dio. Et nous voulons emmagasiner cette nourriture dans la maison de contrôle de Dieu. E vogliamo immagazzinare questo cibo nella casa di controllo di Dio. Qu'est-ce que Paul nous dit? Cosa ci dice Paolo? Quand Jésus est venu chez les siens, Quando Gesù è arrivato dai suoi, selon l'évangile, secondo la l'Evangelo, Bible dit les siens ne l'ont pas reçu. la Bibbia dice che i suoi non l'hanno ricevuto. Donc, veut dire que la grâce a été bannie. Vuol dire che la grazia è stata bandita. Et maintenant, cette grâce est tournée vers nous les nations. E questa grazia è tornata verso noi le nazioni. C'est une grâce que Dieu nous a faite. È una Amen. grazia che Dio ci ha fatto. Alors, È una qu'est-ce que grazia. Jésus dit? Allora cosa dice Maintenant, Gesù? à ceux qui l'ont reçu, Adesso a coloro che l'hanno la ricevuto, première des choses, c'est ça. la prima cosa è À questa. ceux qui l'ont accueilli A quelli che l'hanno accolto et qui ont maintenant cru en son nom. e che l'hanno creduto al suo nome, Une chose est de l'accueillir. una cosa è di accoglierlo. Tu peux accueillir l'étranger dans ta maison, Tu puoi accogliere lo straniero a casa tua, mais lui donner la place là où tu veux. ma dagli il posto dove vuoi. Vous comprenez le message? Dieu n'est pas le bienvenu. Voi capite il messaggio? Dio non è il benvenuto? C'est comme Simon l'a invité dans sa maison. È come quando Simone l'ha invitato a casa Et quand Jésus est venu, e quando Gesù è venuto est-ce qu'il a donné l'accueil? gli ha dato un accordo, Il n'a pas donné la bonne place qu'il faut. gli ha dato il buon posto che gli voleva. Alleluia. Aspettava. Amen. Nous pouvons accueillir cette parole. Possiamo accogliere questa parola, Mais reste à savoir si nous croyons évidemment cette parole. ma resta da sapere se noi crediamo a questa C'est parola. comme tu l'écoutes È come se tu et l'ascolti tu sais que c'est la parole de Dieu. e che tu sai che è la parola di Tu Dio, as entendu tu l'hai et sentita tu l'as apprécié. e tu l'hai apprezzata, Mais reste à savoir si réellement ma rimani da sapere se tu peux realmente croire à cette parole. tu puoi credere a questa parola. Alors il dit à ceux qui l'ont reçu. Allora dice a coloro che l'hanno ricevuto, Ils n'ont pas simplement reçu,
non l'hanno solo ricevuto, Et la Bible dit, et qui ont cru en son nom. e la Bibbia dice che hanno creduto nel suo nome. Qu'est-ce que la parole dit? Cosa dice la parola? À ceux-là qui l'ont reçu et qui ont également cru, Coloro che l'hanno ricevuto, Amen. che ugualmente hanno creduto, il leur a donné le pouvoir gli hanno dato il potere de devenir quoi? di diventare cosa? Enfants de Dieu. Figli di Dio. Amen. Ce pouvoir, c'est Dieu qui donne. Questo potere è Dio che lo dà, De devenir enfant de Dieu. di diventare figlio di Dio. Si tu crois à cette Tu parole, credi a questa parola? alors Dieu dit, il te donne le pouvoir. Allora Dio dice che ti dà il potere. Quand il dit tous ceux qui auront cru Quando dice che tutti coloro che avranno et qui creduto seront baptisés e che saranno battezzati seront comment? Sauvés. saranno come Voilà les salvati. conditions de la parole. Vedete le condizioni della Donc parola? ceux qui l'ont reçu Dunque quelli che l'hanno ricevuto et qui ont cru en son nom, e che hanno creduto al suo nome, Dieu leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Dio gli ha dato il potere di diventare figli di Dio. Dieu nous a donné par sa divine puissance. Dio ci ha dato tramite la sua divina potenza, Amen. Il a donné à travers sa divine puissance ci ha dato attraverso la sua divina potenza tout ce qui contribue à la vie tutto quello che contribuisce alla vita et à la piété. e alla pietà, Au moyen, à travers quoi? attraverso cosa? Au moyen de la connaissance de Jésus-Christ, Attraverso la conoscenza di Gesù Cristo, afin que par elle, affinché tramite essa nous devenions participants noi de sa diventiamo nature partecipi della sua natura divine. divina. Amen. Alléluia. Amen. C'est un sujet sur lequel nous allons beaucoup méditer. È un soggetto su cui mediteremo tanto. Dieu nous a donné à travers sa puissance divine Dio ci ha dato attraverso la sua potenza divina tout ce qui contribue à la vie tutto quello che contribuisce alla vita et à la piété e alla pietà, au moyen de la connaissance de Jésus-Christ. alla conoscenza di Gesù Cristo, Afin que à travers la parole, affinché attraverso la parola nous devenons noi participants diventiamo partecipi de la nature divine de Dieu. della natura divina di Dio. Je vous ai prêché à la dernière prédication All'ultima predica, le potentiel dans la semence, il potenziale nella semenza, le potentiel dans l'épouse, il potenziale nella sposa, le pouvoir de la transformation dans il l'épouse. potere della trasformazione nella sposa. Alors quand nous prenons un grain de maïs, Allora quando prendiamo un grano di mais, est-ce que vous saisissez? avete Quand vous capito? prenez le grain de maïs, Quando prendete il grano di mais, ce grain contient le potentiel questo grano contiene la qui potenzialità puisse l'amener che posso portarla à l'état dans lequel il devait arriver. allo stato in cui dovrebbe arrivare. Amen. Amen. Dieu lui a donné déjà le potentiel. Dio che gli ha dato i potenziali, Pendant qu'elle va subir la transformation, mentre che subirà la trasformazione. quand vous prenez le grain, Quando prendete il grano, ou bien la graine, il et graine aussi Grano. en italien, nous devons d'abord la semer dans la terre. dobbiamo prima seminarla in Et elle terra va passer des étapes, e passerà delle tappe, des processus. delle procedure, Elle doit d'abord mourir deve prima morire et pourrir. e marcire. Et pendant cette transformation, E durante questa trasformazione cette graine a déjà le potentiel questo grano ha già la potenzialità de ce qu'elle doit paraître, de ce qu'elle doit devenir. di quello che diventerà Selon l'ordre de la parole. secondo l'ordine della parola. Donc, Frère Branham dit, Dunque Amen. fratello Branham dice: Dieu, quand il semait les semences sur la terre, Dio quando seminava le semenze sulla terra il a d'abord commandé à chaque graine qui s'y trouve sur la terre ha già prima ordinato a ogni grano che si trovava sulla terra ce qu'elle serait selon la sorte de vie quale sarebbe il tipo di vita que la parole lui a ordonné qu'elle sera. che la parola gli ha ordinato che sarà. Alléluia. Amen. Quand Dieu commence à semer, Quando Dio inizia a seminare, ce qu'elle va devenir, quello che diventerà, Dieu l'a déjà ordonné avant. Dio l'ha già ordinato prima, Dieu l'a déjà préordonné. Dio l'ha già preordinato. Amen. Voilà pourquoi Dieu lui a déjà donné le potentiel. Ecco perché Dio gli ha già dato il Que en potenziale subissant la transformation, che seguendo la trasformazione elle devait arriver dans cet état-là. deve arrivare in questo stato. Et cela ne dépend pas de la semence elle-même. E questo non dipende dalla semenza Cela stessa, dépend du pouvoir de devenir que Dieu lui a donné, a e mis en questo lui. dipende dalla Amen. potenza, dal potere di diventare che Dio gli ha messo in Le lui. pouvoir de devenir Il potere di que Dieu a diventare mis dans cette semence. che Dio ha messo in questa semenza. Et qu'est-ce que la loi dit?
E cosa dice la legge? Elle doit reproduire selon Deve son riprodurre espèce. secondo la sua specie. Donc, Amen. à travers la transformation, Dunque attraverso la le trasformazione, fait de mourir, il fatto di morire, de pourrir di et marcire renaître, e di rinascere, amen, Amen. les effets naturels gli effetti naturali ne peuvent pas changer la nature de la semence. possono cambiare la natura della semente. C'est pourquoi, à un fils de Dieu, Ed è per questa ragione che la un figlio situation di Dio, géographique dans laquelle nous nous trouvons la situazione geografica in cui noi ci ne peut troviamo pas changer notre nature. non può cambiare la nostra Est-ce que vous natura. avez Amen. Parce que déjà le pouvoir de devenir, Perché già il potere di diventare, cette puissance divine, questa potenza Dieu l'a divina, déjà mis en nous. Dio l'ha già messo in Et noi. malgré les lieux où nous devons nous déplacer, E malgrado i luoghi in cui les dovremo endroits où nous spostarci, devons vivre, i posti in cui dovremo les vivere, pays dans lesquels nous pouvons vivre, i paesi in cui ne dovremo vivere, peuvent pas avoir effet dans notre vie. non possono avere effetto nella nostra vita. Parce que le potentiel est là. Perché il potenziale è qui. Amen. Amen. Donc, Dieu a déjà commandé à chacune de ces graines Dunque Dio ha già ordinato a ognuna dei suoi grani ce qu'elle serait quello che sarà, selon la sorte de vie secondo il tipo di vita que la parole lui a ordonné qu'elle serait. che la parola gli ha ordinato che sarà. Amen. Amen. Donc, prenons cette brochure. Dunque prendiamo questo opuscolo. Le Dieu qui est riche en miséricorde. Il Dio che è ricco in misericordia. Je suis en train de parler du potentiel dans l'épouse. Io sto parlando di potenziale nella sposa. Cette potentiel Questo te potenziale donne le droit ti dà il diritto de devenir participant de la nature divine de Dieu. di diventare partecipi della natura divina di Ça, Dio. c'est la prédestination de Dieu. Questa è la predestinazione di Et ce Dio. potentiel est en toi. E questo potenziale è in te. Amen. Ok. Le Dieu qui est riche en miséricorde. Dio che è ricco in misericordia. Paragraphe 47. Paragrafo 47. Je ne sais pas si ça conforme avec celui de l'italien. Bon, on commence. Il dit, beaucoup d'entre vous pourront être en communion avec moi sur cette pensée. Molti tra di voi potrebbero essere in En communion avec moi sur cette pensée. comunione con me su questo pensiero. C'est-à-dire, beaucoup d'entre vous pouvez être d'accord avec moi sur cette pensée. Molti tra di voi possono Amen. essere d'accordo con questo pensiero. Il dit, quand vous étiez un petit garçon, Quando eravate un ragazzo, prêtez bien attention, hein. prestate Il dit, attenzione, quand vous étiez un petit garçon quando eravate un ragazzo ou une petite fille, o una ragazza, vous vous promenez. voi girate. Il y avait certaines choses qui, ça ne troublait pas les autres enfants. Andavate in giro e c'erano certe cose che proprio che non infastidivano gli altri bambini. Mais c'est comme s'il y avait quelque chose en vous qui se criait. E sembrava come se ci fosse qualcosa in voi che vi gridasse. Il y avait Dieu quelque part. C'era Dio da qualche parte, Et pourtant, vous étiez un pécheur. benché foste peccatori. Voyez-vous, Vedete? vous en souvenez. Et l'assemblée dit Amen. Vi ricordate di questo? La congregazione Et je reviens dice, encore. ritorna ancora. Le message dit. Il messaggio Il dit, dice, vous pouvez être d'accord avec moi sur cette pensée. voi potete essere d'accordo con me Que su questo lorsque vous pensiero. étiez de petits enfants, Che quando eravate dei bambini, lorsque vous allez à l'école quando élémentaire, andavate alla scuola ou elementare bien au collège, o alle medie ou bien au lycée, o alle superiori, vous faites compagnie avec vos camarades, n'est-ce pas? fate compagnia e siete in Amen. compagnia con i vostri amici. Et quand vous allez dehors, E quando andate il fuori, y a certaines choses que vos camarades aiment faire. ci sono alcune cose che i vostri amici amano Ça fare. les plaît de faire. Questo a loro piace Par fare. exemple, fumer la cigarette, Ad esempio fumare la sigaretta, prendre de la drogue, prendere la droga, boire du liqueur, bere i liquori, jouer au jackpot et autres. giocare ai Et saisissez bien ce que je dis. Hein. jackpot e altro. Donc vous allez voir que vos camarades aiment beaucoup ces choses-là. Vedete che i vostri amici amano tanto questo. Pendant que vous, à l'intérieur de vous, E mentre che all'interno di voi cela troublait votre conscience. questo tormentava la vostra coscienza, Amen. Pendant que vous étiez pécheurs également. mentre che eravate peccatori, Vous étiez sans la connaissance de Dieu. voi eravate senza la conoscenza di Dio. Amen. Mais en ce temps, Ma in quel tempo, malgré que vous ne connaissez rien concernant la Bible, malgrado che non sappiate niente riguardante vous ne la Bibbia, connaissez rien concernant Jésus-Christ, non sapete niente riguardante Gesù mais Cristo, au plus profond de ma vous, al più profondo di voi quelque chose ne vous laissez pas la chance
de faire comme font les autres. Qualcosa non Amen. lasciava di fare come facevano gli altri. Je continue. Continuo. Certainement. Or, qu'est-ce qui c'était ça? C'était cette petite forme de vie qui était à l'intérieur de vous à l'époque. Certamente, ora cos'era ciò? Era quella piccola forma di vita in voi allora. Est-ce que vous voyez? Lo vedete? C'était cette petite forme de vie. Era questa piccola forma di vita. Et quelle est cette vie? Qual è questa La vita? vie éternelle La vita Amen. eterna que Dieu a mise en vous. che Dio ha messo in voi. Et que cette petite forme de vie Questa piccola forma di vita ne vous laisse pas faire comme font les autres. vi lasci fare come fanno gli altri. Amen. Amen. Pendant que nous étions pécheurs. E mentre che eravamo peccatori. Et je continue. E continuo. Ensuite, au bout d'un certain temps, vous avez entendu l'évangile. Peut-être que vous alliez à l'église. Vous broutez ici et là. Vous passez d'une dénomination à l'autre. Mais un jour, puisque vous étiez une partie de Dieu, vous deviez l'être une partie de la parole. Et quand vous avez entendu la parole, vous avez su d'où vous veniez et vous avez reconnu la vérité. Amen. Amen. E poi dopo un po' avete udito il Vangelo. Forse siete andati in chiesa, avete scelto questo e quello e siete andati di denominazione in denominazioni. Ma un giorno voi, essendo parte di Dio, dovevate essere parte della parola. E quando avete udito la parola, riconoscete dove siete venuti e avete riconosciuto quella era la verità. Amen. Amen. Il dit, pendant que vous vous promenez ainsi, Quando girate un po' dappertutto, allant d'église en église et autres, andando in chiesa, un jour vous avez entendu cette parole, un giorno avete sentito questa parola, la vraie parole. la vera parola. Amen. Amen. Et comme ça, vous avez su d'où vous venez. E così avete saputo da dove Et venite. vous savez, en ce temps immédiatement, E sapete quel tempo que immediatamente votre séjour sur cette terre che il vostro soggiorno su questa terra n'est que passager. non è altro che passaggera. Alors, Passager. votre demeure éternelle n'est pas ici. Dunque la vostra dimora Alors, vous eterna non avez è su qui. immédiatement d'où vous venez Allora avete capito da dove et vous êtes venite. venu vers cette parole. Siete venuti verso questa Vous parola. avez su que c'est la vérité. Avete capito che era la Vous verità. avez toujours été la semence. Vous avez toujours été. La semence avait toujours été en vous. La parole a vu la parole qui était en vous, qui existait avant la fondation du monde, a vu la parole et vous êtes venu à elle. C'eravate da sempre, il seme era in voi da sempre. La parola vidi la parola che era in voi, che era prima della fondazione del mondo, vide la parola e voi giungeste ad essa. Amen. Amen. Si Dieu ne t'a pas prédestiné Se Dio non ti ha predestinato à comprendre cette parole, a capire questa parola, si Dieu ne t'a pas prédestiné se Dio non ti ha à predestinato venir vers cette parole, a venire verso questa parola, si Dieu ne t'a pas se destiné Dio non ti ha à la destinato vie éternelle, alla vita eterna, tu ne pourras jamais venir. tu non potrai mai venire. Voilà pourquoi Jésus dit, Ecco perché Gesù dice: ce que le Père a envoyé vers moi, quello che il Padre ha inviato verso di me, c'est-à-dire des gens que Dieu a connus avant la création du monde, ovvero le persone che Dio ha conosciuto prima della fondazione ceux-là del mondo, viendront vers Jésus. quelli Amen. verranno verso Gesù, Ceux-là reconnaîtront la vérité quelli riconosceranno la verità et ils viendront vers cette vérité. e verranno verso questa Je verità. continue la lecture. Continuano la Il dit, lettura. c'est comme mon histoire du petit aiglon, de ce petit aiglon qui était éclos sous une poule. Et le petit marchait avec les poulets. Et la poule gloussait. Et lui, il ne comprenait pas son gloussement. Come la storia dell'aquilotto, di come l'aquilotto fu covato sotto una gallina, e il piccolino camminava con i polli, lui la gallina schiocciava e lui non capiva il suo schiocciare. Écoutez ce qui suit. Il dit, et les petits poulets, les animaux dont ils se nourrissaient dans la basse-cour, ils ne comprenaient pas ça. Comment ils arrivaient à faire ça? E i pollastri, la dieta che che avevano nel cortile, lui non la capiva come mai facessero così. Donc, il y avait quelque chose en lui qui était différent. Dunque c'era Semble-t-il. qualcosa in lui che era diverso. Semble-t-il de ce petit poulet.
sembrava essere diverso da quello che erano C'est i parce polli, que dès le départ, perché dall'inizio il était un aigle. lui era un'aquila. Est-ce que vous voyez la prédestination de Dieu? Vedete la predestinazione di Dieu Dio? l'a prédestiné, Dio l'ha étant predestinato, un aigle. essendo un'aquila, Mais pourtant, il marchait avec les petits poulets, ma pourtanto camminava con i polli, ensemble dans la basse-cour. insieme nella bassa corte. Mais quand il voyait comment les petits poussins mangeaient de cette pourriture, Quando vedevano che i gallini mangiavano questa sporcizia, lui ne pourrait pas. lui non Il poteva. se dit en lui, Si è detto in lui, comment est-ce que des jeunes garçons come fanno dei giovani ragazzi de 12 ans, di 12 anni, 14 ans, 14 anni, alléluia, qui ne sont même pas arrivés à l'âge mûr, che non sono arrivati all'epoca commencent déjà all'età à matura, avoir des fiancés, cominciano già ad avere dei des fidanzati, petits amis. degli amichetti, Ils commencent déjà à fumer la cigarette, cominciano già a fumare la à sigaretta, se donner au banditisme. a darsi al banditismo. Alléluia. Comment est-ce possible? Com'è possibile? Alors, ce petit aiglon, Allora questo piccolo aquilotto, cet individu, cet élu de Dieu, questo individuo, questo eletto commence di à se Dio, poser cette question en lui. comincia a farsi questa domanda: Comment est-ce possible? com'è possibile? Alors, on continue. Il dit, Continuiamo. il y avait quelque chose en lui qui était différent, semble-t-il, de ce petit poulet. Et c'est parce que, dès le départ, il était un aigle. C'est exact. Un jour, sa maman est allée à sa recherche et quand il a entendu ce cri de l'aigle, c'était différent du gloussement de poule. Ma c'era qualcosa in lui che sembrava essere diverso da quello che erano i polli. Perché dall'inizio lui era un'aquila, proprio così. Un giorno la sua mamma venne a cercarlo e quando sentì che quel grido dell'aquila era diverso dallo schiocciare della gallina, C'est la même chose pour chaque croyant né de nouveau. è la stessa cosa per ogni credente nato di nuovo. Vous aurez beau entendre toute la théologie que vous voudrez, toute la discorde faite de la main d'homme, mais quand la parole émet sa lumière là-bas, alors il y a quelque chose qui s'empare de vous et vous venez à elle. Si può sentire tutta la teologia che vi si vuole e ogni discrepanza creata dall'uomo, ma quando la parola lampeggia lì fuori, allora c'è qualcosa che fa presa, si arriva ad essa. Il dit, il y a quelque chose qui s'empare de vous, C'è qualcosa qui fait presa. che fa presa in voi. Alléluia. Amen. Tu as beau entendu les belles prédications Hai sentito le prediche des grands hommes, les orateurs, dei grandi uomini, gli oratori, mais jamais rien ne t'a jamais touché comme ça. ma niente ti ha mai toccato come Mais questo. ce jour-là, quand tu as écouté la voix, Quel giorno quando hai sentito la voce, peut-être c'est un jeune homme, può darsi che era un ou giovane, bien quelqu'un mal habillé même, oppure qualcuno mal qui vestito, n'a pas de considération che non ha et qui considerazione se tient à l'angle de la rue e che si tiene all'angolo della strada avec une vieille Bible en main con una vecchia Bibbia in mano et il commence à annoncer l'évangile. comincia ad annunciare l'Evangelo. Et peut-être quand toi tu passais, E può darsi che quando tu tu passavi as simplement écouté cette voix. tu hai solo sentito questa voce, Cette voix est devenue familière questa à voce toi è diventata familiare in parce que te, c'est ta nature. perché era Vraiment dire, la era parole a natura. rencontré la parole. La parola ha incontrato la parola. La lumière de l'évangile a éclairé sur cette parole, La luce della parola ha chiarito questa parola, a éclairé. ha illuminato questa Voilà. parola, Et il y avait une attraction. c'era un'attrazione Et tu commences à venir vers cette e tu parole. cominci a venire verso questa parola. Alléluia. Amen. Pourquoi? Perché? Parce que avant la fondation du monde, Perché prima della fondazione del mondo une partie de cette parole est déjà en toi. una parte di questa parola era già in C'est te, le potentiel qui est là-bas. il potenziale che è lì. C'est comme cette femme au puits. È come questa donna al pozzo, Elle avait déjà le potentiel. aveva già il potenziale Et Frère Branham dit, e fratello Branham elle dice, avait une petite compréhension. aveva una piccola comprensione, Disant que je sais qu'un jour le Messie viendra. dicendo che io so che un giorno il Messia verrà. C'est ce qu'elle savait. È quello che Et que sapeva. quand ce Messie viendra, Perché quando questo Messia qu'est-ce qu'il verrà, fera? cosa farà? Il fera ce que Jésus faisait. Farà quello che Gesù faceva, Révéler les secrets de cœur. rivelava i segreti del Donc, cuore. bien qu'elle est une prostituée, Benché fosse una prostituta, une femme de mauvaise vie, una donna di cattive mais elle vite, avait une petite compréhension. aveva una piccola C'est comprensione cette forme de vie éternelle en elle. e questa forma di vita eterna in lei. Alléluia. Amen. Et quand elle a rencontré la lumière, la plénitude de la lumière, E quando ha incontrato la pienezza della qui luce, est Jésus-Christ, che è Gesù Cristo, quand Jésus-Christ parlait, quando Gesù Cristo elle parlava, pouvait dire, je vois que tu es Messie. poteva dire io vedo che tu sia il, che tu Il y sia il avait Messia. vraiment une différence. C'era una differenza. Amen. Amen.
Dieu t'a destiné Dio ti ha destinato, selon la vie de la parole secondo la vita della parola, pour être ce que la parole exige que tu sois. per essere quello che la parola esige che tu Le sia. pouvoir de Il devenir. potere di diventare. À ceux qui l'ont cru, A coloro che l'hanno à ceux creduto, qui l'ont reçu a coloro che l'hanno et qui ricevuto ont cru en son nom, e che hanno creduto al suo il nome, leur a donné le pouvoir de devenir gli ha dato il enfant potere di de Dieu. diventare figlio Amen. di Dio. Amen. Amen. Il y a quelque chose qui s'empare de toi quand tu écoutes cet évangile. C'è qualcosa che se ne va da te quando ascolti questo Vangelo. Ce n'est pas toi, Non sei tu, mais cette forme de vie qui est en toi, hai questa forma di vita che è in te, qui reconnaît cette plénitude de la che parole. riconosce questa pienezza della Et parola. là, tu commences à t'en rendre compte E lì tu ti inizi a rendere de conto là où tu viens. da dove tu vieni. Tu n'es pas d'ici bas. Tu non sei qui in basso, Comme Jésus n'est pas d'ici bas. come Gesù non è qui in basso, Il n'est qu'un pèlerin. non è altro che un Nous sommes que pellegrino, des voyageurs. non siamo altro che Amen. dei viaggiatori. Alléluia. Amen. Nous allons lire quelque chose. Noi leggeremo qualcosa Dans l'union invisible de l'épouse, nell'unione invisibile della sposa, l'union invisible de l'épouse, l'unione invisibile della sposa, paragraphe 240, paragrafo 240. il dit quand la parole ointe de Dieu sera confirmée Quando la parola unta di Dio sarà confermata devant lui, davanti a Lui, Amen. Amen. Quand la parole confirmée de Dieu, ointe de Dieu, serait confirmée devant lui, La parola unta di Dio che è confermata davanti a Lui, tout homme qui est né pour être fils de Dieu, a qualsiasi uomo che è nato per essere figlio di Dio, qui a en lui le germe prédestiné con in sé il germe predestinato, pour être un fils de Dieu. per quest'ora lui vedrà, Est-ce que vous comprenez ce que le prophète dit? per essere figlio di Dio. Capite quello che il Amen. fratello dice? Amen. Il dit, quand la parole ointe de Dieu Quando la parola unta di Dio, sera confirmée devant lui, che è confermata davanti devant qui? a chi? Le prédestiné de Dieu. Al predestinato di Dio, Amen. Tout homme qui est né, a qualsiasi uomo che è nato nato pour être fils de Dieu, per essere figlio di Dio, qui a en lui con in sé le germe prédestiné, il germe predestinato, pour cette heure-ci, per quest'ora verra le message lui vedrà il messaggio de Dieu, di Dio, aussi sûr qu'il y a un Dieu dans le ciel. così come è certo che c'è un Dio in cielo. Amen. Amen. Si tu es prédestiné Se tu sei predestinato à être un fils de Dieu a essere un figlio di Dio, dans un âge donné, in un'epoca data, lorsque le message de cet âge quando il messaggio di questa epoca fut proclamé, fu proclamata, tu le reconnaîtras. tu lo riconoscerai. Amen. C'est la prédestination, È la la predestinazione, loi de devenir, la legge di diventare, devenir participant de la nature divine. diventare partecipi della natura divina. Ce potentiel, Dieu l'a déjà préparé en toi. Questo potenziale Dio l'ha già Amen. preparato in te. Il dit, mes brebis connaissent ma voix. Le mie pecore conoscono la mia voce, Elles ne suivront pas un étranger. non seguiranno mai uno straniero. Pourquoi? Perché? Cela a été mis à l'intérieur par prédestination. Questo è stato messo all'interno tramite Je suis dans predestinazione. la paragraphe 241. Sono nel paragrafo 241. Si tu pouvais reconnaître le message de l'heure, Se tu puoi riconoscere questo messaggio dell'ora, parce que Dieu a mis ce potentiel en toi par prédestination. è perché Dio ha messo questo potenziale in te tramite la predestinazione. Amen. Vous avez été prédestinés à être fils de Dieu. Siete stati predestinati per essere figli di Dio. Vous étiez en Dieu avant la fondation du monde. Eri in Dio avanti la fondazione del mondo. Prima de la fondation del mondo. Vous Prima della êtes, fondazione del mondo. vous êtes seulement manifesté en ce jour pour son honneur et sa gloire. Ti sei solo manifestato in questo giorno per il suo onore e gloria. Comment pouvez-vous le faire sans honorer sa parole, Come puoi farlo senza onorare la sua parola sans vous tenir à chaque parole de Dieu? e stare con ogni parola di Dio? Oui, monsieur. Sì, Signore. Alors, est-ce que vous comprenez? Voi capite? Si toi et moi, Se tu e me, qui sommes prédestinés par Dieu, che siamo predestinati da Dio, de voir ce message de l'heure, vedere questo messaggio dell'ora, comment pouvons-nous come possiamo noi ne pas honorer Dieu non onorare Dio alors que sa parole est prêchée? ora che la sua parola è predicata? Amen. Comment pouvons-nous
Come Ne possiamo pas ponctuer un amen à la parole, non dire un amen alla parola? alors que nous sommes prédestinés pour le faire. Guarda che noi siamo predestinati a farlo. Amen. Comment pouvez-vous Come possiate voi le faire sans honorer sa parole, farlo senza onorare la sua parola, sans vous tenir à chaque parole de Dieu? senza stare a ogni parola di Dio? Et vous êtes une partie de cette parole Per cui siete una parte di quella parola, par prédestination. per predestinazione. Nous sommes une partie de cette parole Noi siamo una par parte di questa parola prédestination. tramite la predestinazione. Alors, vous étiez en Dieu. Perché voi eravate in Dio. La parole, La parola, le rôle que vous devez remplir il ruolo che dovreste ricoprire était en Dieu era in Dio, avant la fondation du monde. prima della fondazione del mondo. Ce que tu dois être sur la terre, Quello che devi essere sulla terra, ton rôle que tu dois jouer sur la terre il ruolo che devi avere sulla terra, était préordonné par Dieu. era preordinato da Dio. Amen. Amen. Il vous a vu, Vi ha visto, il vous connaissait, vi conosceva, il vous avait prédestiné à ça. vi aveva predestinato a questo. Je vous le dis de même, Vi dico, que cet aigle a reconnu cette voix. come quell'aquila riconobbe quella voce. Un vrai chrétien, Un vero cristiano, né de nouveau aussi, nato di nuovo, il reconnaît la voix de Dieu riconosce la voce di qui Dio parle à travers la parole. che parla mediante la parola. Alléluia. Amen. Quand il la voix ointe Quando la vede unta et confirmée, e confermata, regardez, sentite, il a regardé là-haut. lui guardò lassù, Il n'avait pas vu cette vieille poule qui faisait cote, cote, cote par ici, non vedeva la vecchia gallina qui intorno che chiocciando faceva, disant, joins-toi à nous, dicendo unisciti a noi viens ici, e andiamo qua su va vers ceci, e facciamo così va vers cela. e andiamo da questo. Alléluia. Amen. Il n'écoutait pas cette voix Non sentiva, non ascoltava de la questa voce. vieille poule La vecchia gallina dénominationnelle denominazionale qui faisait qu'appeler les gens seulement. che faceva altro che chiamare le Venez vous joindre à nous, venite a venez vous joindre à nous, venite a unirvi a pour que noi nous puissions avoir une grande organisation. in modo che possiamo avere una grande organizzazione. Le petit aiglon n'écoutait pas cette voix. Il piccolo aquilotto non sentiva questa voce. Amen. Dice, Il a vu un être qui correspondait à ce qu'il désirait être. egli vide un essere come lui desiderava essere, Amen. Amen. Ce qu'il voyait dans les cieux, quello che vedeva nei cieli, quand il écoutait la voix, quando ascoltava la voce, il a levé les yeux vers les cieux. ha alzato gli occhi verso il Et cielo. qu'est-ce qu'il a vu? E cosa ha visto? Un être Un essere qui ressemblait che à assomigliava ce que lui, il a voulu être. a quello che lui ha voluto essere, Amen. Amen. Qui planait dans les airs, che era sopra, che svolazzava nei cieli, qui trompettait, che trombava libre libera dans les hauteurs, nelle altezze, au-dessus de tous les vautours al di sopra di tutti gli avvoltoi et de toutes ces choses de la terre. e tutte queste cose della terra. Alléluia. Amen. C'est ce qu'il désirait être. Voleva essere così, Parce qu'il avait en lui perché c'era in lui ce qu'il fallait pour être cela. di essere così. Amen. Amen. Perché aveva in sé quello che ci vuole per essere così. Est-ce que vous voyez? Il dit, Dice, c'est ce qu'il désirait être parce qu'il avait en lui ce qu'il fallait pour l'être. voleva essere così perché c'era in lui di essere così. Est-ce que vous comprenez? Amen. Il avait en lui Aveva in lui ce qu'il fallait pour être cela. quello che ci voleva per essere così, Amen. Amen. C'est le potentiel il potenziale que Dieu a déjà placé che Dio ha già dans piazzato cet aigle. in quest'aquila, C'est le potentiel il que Dieu a potenziale déjà placé dans la semence. che Dio ha già piazzato nella C'est seminza, le potentiel il que Dieu a potenziale déjà placé dans le fils ou fille de Dieu che Dio ha già piazzato nel figlio o figlia di Dio pour être cela. per essere questo. Alléluia. Amen. Le prophète dit, Il profeta dice, un homme qui est né de Dieu, l'uomo che nasce da Dio, un fils de Dieu,
un figlio di Dio doit avoir la nature de Dieu. deve avere la natura di Dio, Il doit être comme Dieu. deve essere come Dio, Il honore Dieu. e onora Dio, Il est une partie de la parole de Dieu. è parte della parola di Vous Dio. saisissez ces paroles? Capite queste parole? Il est comme Dieu. È come Dio, Il est né de Dieu. è nato da Dio, Il est fils de Dieu. un figlio di Dio, Il honore Dieu. onora Dio, Il est une partie de la parole de Dieu. è una parte della parola di Dio. Et en ces derniers jours, E in questi ultimi giorni, l'heure dans laquelle toi et moi nous vivons, i giorni in cui io e te viviamo, l'heure dans laquelle toi et moi nous vivons, l'ora in cui io e te viviamo, c'est le dernier jour è l'ultimo giorno où cette épouse dove questa sposa est en train de prendre forme. che prende forma, Amen. Amen. L'heure dans laquelle toi et moi nous vivons, l'ora in cui io e te viviamo, c'est dans cette heure-là e in questa ora qui que l'épouse de Christ est en train de prendre che la sposa di Cristo sta forma. prendendo forma. Est-ce que vous dites Amen? Guardate, Amen. amen. L'heure dans laquelle toi et moi nous vivons, L'ora in cui io e te viviamo c'est dans cette heure è in questa ora que l'épouse de Christ che la sposa di Cristo est en train de prendre forme, sta prendendo forma, alors que la puissance même ora che la potenza dont il était revêtu au commencement, in cui era al principio, que cette même puissance che questa stessa potenza a traversé ces organisations et ainsi de suite. è salita attraverso queste organizzazioni e così via, Cette même puissance questa stessa a potenza traversé, non salita, a traversé, c'est pas monté, è salita attraverso queste organizzazioni et ainsi de suite, e così via, et qu'elle s'est manifestée pour l'épouse. ed è manifestato per la sposa Il ne peut être rien d'autre que cela. e non può essere nient'altro che questo. Alléluia. Amen. Le potentiel, I potenziali, la puissance de la transformation, la potenza della ce trasformazione, qu'il faut pour que nous soyons ce que nous devons être, quello che vogliamo che noi siamo, quello che dovremmo est essere, déjà en nous. è già in noi, Amen. Est déjà en nous. è già in noi. Le pouvoir de devenir enfant de Dieu, Il potere di diventare figlio di Dio, Dieu l'a déjà mis en nous. Dio l'ha già messo in noi. Et nous devenons participants de sa nature divine. E noi diventiamo partecipi di questa natura divina. Alléluia. Amen. Frère Branham dit, Fratello Branham dice, dans cette brochure, in questo opuscolo, je vais simplement citer les quotations du message vorrei soltanto citare le quotazioni del pour que messaggio vous compreniez ce que nous sommes en train de dire. per capire quello che stiamo dicendo. Donc, la demeure future de l'épouse céleste et de l'épouse terrestre, La futura dimora della sposa de l'épouse céleste et de l'épouse terrestre, celeste e della sposa terrestre, paragraphe 88, en Paragraphe. italien c'est 90, je pense. paragrafo 90 in italiano. Bon, je lis et vous suivez. Io leggo, voi seguite. Nous devons avoir la nature de Dieu, Dobbiamo avere la natura di Dio, être comme Dieu. essere come Dio, Alléluia. Parce que nous sommes une partie de la parole de Dieu. perché siamo una parte della parola di Dio. Abraham dit, Fratello Branham dice, remarquez que la sanctification qui est la deuxième étape de ce processus nettoie l'esprit, prépare le cœur, la pensée du cœur, afin qu'il soit disposé à la sainteté. Tu l'as vu? no, è diverso. Sì, un'altra di- Bon, un homme peut se repentir de son péché et L'uomo continuer. può ravvedersi dal suo peccato e continuare. Donc je commence d'abord. Il dit, remarquez que la sanctification, Notate che la santificazione, après que nous avions cru, dopo che abbiamo creduto, c'est la justification. è la giustificazione. Maintenant, nous devons rentrer dans la seconde étape, Ora dobbiamo entrare nella seconda tappa, qui est la sanctification. che è la santificazione. Et cette deuxième étape Questa seconda tappa nettoie notre esprit, pulisce il nostro spirito, prépare le cœur, prepara il cuore, la pensée du cœur, il pensiero del cuore, afin qu'il soit disposé à la sainteté. affinché sia disposto alla santità. Donc la sanctification nous prépare en vue de la sainteté. Allora la santificazione ci prepara in vista della santità. Alors, il dit, 95. un homme peut se repentir de son péché.
Un uomo può ravvedersi dai peccati et continuer à avoir de mauvaises pensées. pensare ancora, avere ancora cattivi pensieri. Frère Branham dit, Fratello Branham dice, la justification la giustificazione n'amène pas l'homme loin. non porta l'uomo lontano. C'est comme au temps de Noé. È come ai tempi di Quand Noè, ils ont traversé le déluge, quando hanno attraversato il diluvio, après, le péché y est encore. dopo il peccato c'era ancora. Amen. Amen. Donc, on veut dire qu'après que nous avions cru Jésus, Dopo vuol dire che dopo che abbiamo creduto a après que nous Gesù, l'avions confessé, dopo che l'abbiamo confessato, il nous faut maintenant une seconde étape. ci vuole una seconda tappa. C'est l'étape de la sanctification. È la tappa della Si nous sommes santificazione. restés dans l'étape de la Se justification, siamo rimasti alla tappa della c'est ce giustificazione, que le message est en train de nous dire ici. è quello che il messaggio ci sta dicendo qui. Un homme peut se repentir de son péché Un uomo può ravvedersi dei peccati et continuer à avoir de mauvaises pensées. e pensare ancora, avere ancora cattivi pensieri. Et à être peut-être un homme immoral. Ad essere, magari egli è un uomo immorale, Il peut être attiré par n'importe quelle femme d'apparence immorale. e ogni donna dall'aspetto immorale che incontra ci Parce pensa ancora. que cette pensée est toujours là. Magari perché questo pensiero è sempre qui. Il se peut qu'il soit un buveur. Può darsi che sia magari un ubriacone. Chaque fois qu'il respire l'odeur du boisson, Ogni volta che sente l'odore di una bevanda, ce péché est toujours là. ne ha ancora voglia. E Vous questo voyez? peccato è sempre lì. Mais lorsqu'il devient sanctifié, Ma poi quando viene santificato, ses désirs sont chassés de lui. cioè gli toglie completamente quel Vous desiderio. voyez? Capite? L'envie du péché est chassée. La voglia del peccato è cacciata. Il se peut qu'il soit encore tenté, Può essere ancora tentato, mais Dieu ôte ce désir du péché en lui. ma Dio toglie questo desiderio di peccato in lui. Pourtant, il n'est pas encore dans la position juste. Tanto non è ancora nella posizione giusta. Ensuite, Poi il est baptisé du Saint-Esprit egli è battezzato con lo Spirito Santo et de feu. e il fuoco, Il est nettoyé. purificato, Tout est brûlé. bruciato, Il est entièrement nettoyé nettato et ensuite, e in il seguito est mis au service de Dieu. posto al servizio di Dio. Donc, la sanctification vous met simplement à part pour le service de Dieu. La Amen. santificazione gli mette solo da parte per il servizio di Dio. Amen. Amen. Donc, nous comprenons Dunque noi capiamo qu'après que nous avions cru che dopo che abbiamo creduto et que nous sommes baptisés, e che siamo battezzati, les vieilles pensées demeurent toujours. i vecchi pensieri ci sono sempre, Les désirs demeurent toujours. i desideri ci sono Les sempre, affections demeurent toujours. le affezioni Et dimorano maintenant, sempre. E adesso, si nous arrivons à cette seconde étape qui est la sanctification, se arriviamo a questa seconda tappa che è la santificazione, lavé par le sang de Jésus, lavato tramite il sangue di Gesù, donc la sanctification nous prépare en vue de la sainteté. dunque la santificazione ci prepara in vista della santità. Commençons maintenant à agir bien, Noi cominciamo ad agire bene, à bien penser, a pensare bene, en vue de maintenir notre corps saint et propre devant pensa Dieu. di tenere il nostro corpo santo e pulito davanti a Dio. C'est ce que fait le sang de Jésus-Christ. Quello che fa il sangue di Gesù Cristo Et il nous prépare e ci en prepara vue de la sainteté. in vista della Je vais santità. lire la paragraphe 142. Leggerò il paragrafo 142. Il dit que fait la justification pour le monde? Cioè, che fa la giustificazione per il mondo, Elle ne lui fit rien. non gli fa nulla. C'est comme toi et moi, quand nous sommes baptisés de l'eau È come te e me quando siamo battezzati et que nous arrêtons dall'acqua cela, e che noi ci fermiamo da lì, seulement à ce niveau, sempre a quel la livello. justification ne fait rien pour nous. La giustificazione non fa nulla per noi. Tout recommence de nouveau de la même manière. Tutto ricomincia di nuovo nello stesso modo. Amen. Amen. Il lui tout autant de péchés qu'il en avait jamais eu. Ci sono stati tanti peccati che non ci sono stati. C'est ainsi que fait l'homme. Ed è così che fa l'uomo. Il ne peut aller plus loin. Non può andare più lontano. Amen. Amen. Donc si nous sommes restés simplement sur la justification, le baptême d'eau, Dunque se siamo rimasti sulla giustificazione del battesimo sans d'acqua, la persévérance, senza la perseveranza, nous ne pourrons plus aller loin. non possiamo andare lontano. Amen. Amen. Nous ne pourrons pas aller loin. Non possiamo andare lontano. Donc, Frère Branham dit, Dunque il fratello Branham dice, il nous faut maintenant ci vuole adesso
la sanctification la santificazione qui met maintenant notre pensée che mette il nostro pensiero en vue de maintenir notre corps propre. in vista di mantenere il nostro corpo pulito, proprio. Frère Branham dit, Il fratello vous Branham voyez dice, l'homme, vedete l'uomo? quand on parle de la régénération, Quando si parla della rigenerazione, on ne parle pas de l'anéantissement total de la personne. non si parla dell'annientamento totale della persona. Non, monsieur. No, Signore, C'est la même personne è la stessa persona qui est passée d'une étape à une autre che è étape, passato da una tappa a un'altra tappa, d'une forme à une autre forme. da una forma ad un'altra forma, Mais c'est toujours la même personne. ma è sempre la stessa persona. Amen. Amen. Il était autrefois Era una volta dans une dimension, in una dimensione, dans un monde, in un mondo, et il avait un certain goût, aveva altri gusti, certaines affections, altre affezioni, certains plaisirs. altri piaceri. Mais depuis où il a écouté l'évangile Ma quando ha ascoltato il Vangelo et il a commencé à reconnaître ce qu'il est, ha cominciato a sentire quello che è, alors il y a eu maintenant la transformation dans sa vie, allora ci fu la trasformazione à travers le renouvellement de sa pensée. attraverso il rinnovamento del suo Et il pensiero commence à abandonner la vieille habitude e comincia ad abbandonare la vecchia abitudine, pour devenir meilleur. a diventare Mais migliore, c'est toujours la même personne. ma è sempre la stessa persona, Alléluia. Amen. C'est toujours la même personne. è sempre la stessa Mais persona. quelque chose s'est passé à l'intérieur de lui. Qualcosa è accaduto in mezzo a lui, dentro di lui, Vous voyez la même personne, vedete la stessa persona, mais avec un comportement changé. ma con un comportamento diverso. Amen. Qu'est-ce que nous voulons dire par là? Cosa vogliamo dire per questo? Il a changé de nature. Ha cambiato natura. Amen. Lisons ce que le prophète nous a dit. Leggiamo quello che il profeta ci ha detto. Dans des âmes qui sont en prison maintenant. Nelle anime che sono in prigione adesso, Il y a quelque chose qui doit mourir en nous. c'è qualcosa che deve morire in noi. La Bible dit, La Bibbia dice, en termes clairs, in termini chiari, si la semence tombe dans la terre, se la semenza accade nella si terra, elle ne meurt pas, se non muore, elle ne pourrait pas revivre. non può rivivere. Et la parole dit, La parola dice, si nous venons en Jésus, se veniamo a Gesù, nous devons mourir d'abord. dobbiamo morire prima. Mais quel mort il s'agit? Ma di che morte si tratta? Nous devons d'abord mourir en nous-mêmes Dobbiamo prima morire noi stessi, avant de naître de nouveau. prima di nascere di nuovo. Nous devons mourir en nous-mêmes Dobbiamo morire in noi stessi. pour naître de nouveau. Maintenant, qu'est-ce qui meurt en nous? Allora, adesso cos'è che muore in noi? C'est ce que nous voulons voir. È quello che vogliamo vedere. Dans les âmes qui sont en prison maintenant, Nelle anime che sono in prigione adesso, paragraphe 36. paragrafo 36, Or, l'âme de l'homme, l'anima dell'uomo ce n'est pas le corps de l'homme. non è il corpo dell'uomo. L'homme est constitué de trois parties. L'uomo è formato da tre parti: Le corps, il corpo, l'esprit lo spirito et l'âme. e l'anima. Amen. Amen. Trois parties. Tre parti, C'est comme trois chambres, come se fossero tre trois parties stanze, de la maison. tre parti della casa: La cuisine, la cucina, le salon il salotto et e la chambre à coucher. la camera da letto. C'est ainsi que l'homme est fait. È così che ha En fatto trois l'uomo, parties. in tre parti. Donc écoutez. Voi ascoltate. Il dit, or, l'âme de l'homme, ce n'est pas le corps de l'homme. Ora, C'est son âme. l'anima dell'uomo non è il corpo dell'uomo, è l'anima. Vous voyez? Amen. Capite? Et l'âme, c'est quelque chose qui est la nature de l'esprit. E l'anima è qualcosa che è la natura dello spirito. Amen. Amen. L'âme de l'homme L'anima dell'uomo est la nature de son esprit. è la natura del suo spirito, Comme je vous l'ai dit la fois dernière. come ve l'ho detto l'altra volta. L'âme qui est en toi L'anima che è in te est la nature de l'esprit qui est en toi. è la natura dello spirito che è in te. Nous continuons la lecture. Continuiamo a Je ne vais rien leggere. interpréter Non moi-même. voglio interpretare nulla. Donc, la nature de l'esprit. Et alors, quand la nature d'un homme, quand il a dit que nous sommes morts, l'Écriture nous dit clairement que nous sommes morts et que notre vie est cachée en Dieu par Christ. C'est là par le Saint-Esprit. Or, ce n'est pas que votre corps soit mort. Ce n'est pas que votre esprit soit mort. C'est la nature de votre esprit qui est mort. Amen. E allora, quando la natura di un uomo, quando gli dice noi siamo morti, la scrittura ci dice chiaramente che noi siamo morti e le nostre vite sono nascoste in Dio mediante Cristo, suggellate
là dallo Spirito Santo. Ora non è stato il tuo corpo a morire, non è stato il tuo spirito a morire. È stata la tua natura del tuo spirito a morire. Est-ce que vous comprenez? Capito? Ce qui meurt en nous, Quello che muore in noi c'est è la nature de notre esprit. la natura del nostro spirito. Alors on continue. Continuiamo. La nature de votre âme. La natura della vostra Il anima. dit, voyez-vous, la nature, ce qui est l'âme, la nature de votre âme, La natura della tua anima c'est Dieu. Si vous êtes né de nouveau. è Dio se lo è, se siete nati di nuovo. Amen. Est-ce que vous êtes ici? Amen. Il dit, si la nature de notre âme Se la natura della tua anima est Dieu, è Dio, si nous sommes nés de nouveau, se noi siamo nati di nuovo, parce que la nature, perché la natura, l'âme est la nature de notre esprit. l'anima è la natura del nostro spirito. Alors si nous recevons l'Esprit Saint de Dieu Allora se riceviamo lo Spirito Santo di Dio dans notre âme, nella nostra anima, Amen. Amen. Donc, nous avons la nature de Dieu. allora abbiamo la natura di Dio. Parce que la nature prend automatiquement la nature de l'esprit Perché qui la- entre en elle. La natura prende automaticamente la natura dello spirito che entra in lei. Amen. Yes. Dice, C'est Dieu si vous êtes né de nouveau. è Dio se siete nati di nuovo. Si ce n'est pas le cas, Se non lo è, cette nature est du monde. è del mondo. Tout ce qui a eu un commencement doit avoir une fin. Tutto quello che è iniziato deve finire. Et donc, le seul moyen pour vous d'avoir la vie éternelle, c'est d'avoir une vie qui n'a jamais eu de commencement. Perciò il solo modo per cui avere la vita eterna è di avere una vita che non ha mai avuto un principio. Amen. Amen. Nous continuons dans la paragraphe 45. Continuiamo nel paragrafo 45. Par conséquent, il s'est associé à l'homme. Voyez-vous, cet homme qui est terrestre et cet esprit éternel, il les a réunis. C'est ainsi que Dieu s'est reflété. Il est devenu homme quand il est devenu Jésus-Christ. Celui-ci était Dieu. Voyez-vous, Dieu était en Christ car, voyez-vous, il habitait en lui, réconciliait le monde. Je vais l'interpréter. Avec lui-même. Et par cet homme parfait, chacun de nous, être imparfait, qui croyons en Dieu et qui avons accepté cela, nous devenons maintenant parfaits en lui. Perciò quindi egli si è associato, vedete, e ha preso quest'uomo terrestre e questo spirito eterno e li ha messi insieme, perché Dio si è riflesso in quello per cui si fece uomo quando diventò Cristo Gesù, ed egli era Dio, vedete? Dio era in Cristo, che, vedete, visse in Lui, riconciliando il mondo a se stesso, e mediante questo uomo perfetto, ciascuno di noi imperfetto, che crede in Dio e ha accettato questo, diviene la perfezione di Lui. Amen. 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 Alors, pour éclaircir ceci, Per chiarire questo, retournons au paragraphe 44 en haut. ritorniamo al versetto Nous sommes en train de 44. parler de l'âme. Noi stiamo parlando dell'anima, L'âme qui ne meurt pas. che non muore. Si cette âme Se quest'anima est née de nouveau, è nata di nuovo, donc elle a l'esprit de Dieu. dunque ha lo spirito di Et Dio elle ne meurt pas. e non muore. Mais si l'homme n'est pas né de nouveau, Ma se l'uomo non è nato di donc nuovo, il a l'esprit du monde. ha lo spirito del mondo, quindi. Et puis par contre, cette âme qui est à l'intérieur, voyez-vous, c'est dans cette âme que Dieu fait son œuvre. Ma quell'anima che è là dentro, vedete? È su quell'anima che Dio sta operando, vedete? S'il peut simplement amener cette nature, cet esprit à être d'accord avec lui, alors cette nature-là, elle meurt. La nature et l'amour du monde meurent et les choses du monde sont mortes, voyez-vous? En effet, si vous aimez le monde et les choses du monde, l'amour de Dieu n'est pas en vous. Se egli può solo prendere quella natura, quello spirito, perché si accordi a lui, allora quella natura muore e la natura e l'amore del mondo muoiono e le cose del mondo sono morti, capite? Perché se amate il mondo e le cose del mondo, l'amore di Dio non è in voi, capite? Il faut que l'homme naisse de nouveau
Donc cette nature doit E mourir. un uomo deve nascere di nuovo, così questa natura deve morire. Alors la nature de Dieu vient vivre en vous. E la, Oui. e la natura di Dio viene e vive in voi. Et il n'y a que Dieu qui n'ait jamais eu de commencement et qui ne puisse jamais avoir de fin. E Dio è l'unica cosa Amen. che c'è e che non ha mai avuto principio e, non può mai finire. Alors quand l'homme est né de nouveau, Quando l'uomo è nato di nuovo, la régénération, la rigenerazione, alors Dieu descend le Saint-Esprit allora Dio fa scendere lo Spirito Santo pour unir l'homme per unire l'uomo avec lui. con lui. C'est là où Dieu dit, È quello che Dio dice. È Dieu quello che Dio était dice. en Christ, Dio era in Cristo, réconciliait le monde avec lui-même. riconciliando il mondo con lui stesso. Si nous le confessons Se noi lo et confessiamo, que nous l'acceptons, che noi lo accettiamo, alors il fait descendre son Saint-Esprit en nous. allora fa scendere il suo Spirito Santo in Et noi. là, notre âme prend la nature de cet esprit. Lì la nostra anima prende la natura di Et elle questo ne peut Spirito plus mourir. e non può più Car morire, il n'y a qu'une seule forme de vie éternelle. poiché c'è soltanto una forma di vita C'est la vie eterna. de Dieu. Amen. Et quand nous avons cette vie, E quando abbiamo questa nous vita, ne pourrons jamais mourir. non potremo mai morire. Alléluia. Amen. Dieu est en nous. Dio è in noi, Vous voyez, vedete? comme nous sommes en train de le dire, Come lo stiamo dicendo? pour arriver à cet état-là, Per arrivare a questo stato il faut que tu aies été prédestiné dans la pensée de ci Dieu. vuole che tu sia stato predestinato da Dio, Et que Dieu te donne ce pouvoir che Dio ti dia questo potere de devenir ce que tu dois être. di diventare quello che tu devi essere. Amen. Amen. Et là, tu peux arriver. E lì tu puoi arrivarci. Si Dieu t'a donné le pouvoir, Se Dio ti ha dato il potere, c'est comme il dit, Dieu nous a donné le pouvoir de devenir ses enfants, Dio ci ha dato il potere di diventare i suoi figli, devenir participants de la nature divine diventare partecipi della natura divina par sa puissance divine. tramite la sua potenza divina. Amen. Amen. C'était son choix. Era la sua Et scelta. quand il t'a choisi, E quando ti ha scelto, il met ce potentiel en toi. metti questo potenziale in Et tu te. ne peux être aucune autre chose que Dieu, ce que Dieu t'a ordonné d'être. E che tu non puoi essere nessun'altra cosa che Dio ti ha ordinato di essere. C'est là où nous parlons de l'élection de Dieu. È lì che parliamo delle elezioni di Donc pour Dio. être fils de Dieu, Per essere figli di c'est Dio parce que tu étais en lui. è perché tu eri in Lui Et il t'a choisi pour être un fils de Dieu. e ti ha scelto per essere un figlio di Et Dio. tu es né fils de Dieu. E tu sei nato figlio di Dio. Tu peux reconnaître le message de ton temps. Tu puoi riconoscere il messaggio del tuo tempo, Croire la parole divine credere alla parola divina, parce que tu étais une partie de cette parole. perché tu eri una parte di questa Et tu ne parola peux être aucune autre chose que e tu non puoi essere nessun'altra cosa ce que che la parole a ordonné que tu sois. questa parola ha ordinato Amen. che tu Parce sia, qu'il nous a donné ce pouvoir. perché ci ha dato questo potere. Alléluia. Amen. Frère Branham dit, Fratello Branham dice, maintenant que nous avions cru, adesso che abbiamo creduto, examinons-nous esaminiamoci si nous sommes réellement dans la foi. se noi siamo realmente nella fede. Amen. Amen. Examinons-nous. Esaminiamoci, Parce que Dieu nous a donné ce pouvoir perché Dio ci ha dato questo à potere travers sa parole. attraverso la sua parola. Et la parole E la parola nous prépare. ci prepara. L'esprit de la parole, Lo spirito della c'est ça le parola. Saint-Esprit en nous. Questo è lo spirito Et c'est ça santo qui in nous noi. prépare. Ed è quello che ci prepara. Amen. Amen. Voilà pourquoi l'épouse Ecco perché la est sposa appelée épouse parole. è chiamata sposa parola. Parce que et l'épouse Perché sia la sposa et la parole, che la parola elles sont une unique chose. Amen. e sono le uniche cose. C'est comme Jésus È come et le Gesù Saint-Esprit. e lo Spirito C'est la Santo. même personne. È la stessa persona. Donc, Frère Branham dit, Dunque, fratello Branham comment dice, est-ce que com'è che nous qui sommes nés noi che siamo pour nati être fils et filles de Dieu, per essere figli e figlie di Dio, nous puissions agir autrement, non possiamo agire altrimenti autre que ce que la parole dit. fuori da quello che la parola dice. Ça ne peut l'être jamais. Non può mai esistere. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi il nous faut maintenant un examen Ecco perché ci vuole un esame pour reconnaître per riconoscere notre position actuelle. la nostra posizione Vous voyez? attuale. Vedete? Il y a une chose que j'ai appris dans la vie. C'è una cosa che ho imparato nella vita. Si le fils Se il figlio ou bien le soldat o il soldato reconnaît ce qu'il est, riconosce quello che è, alors il se prépare allora si prepara et il devient invincible. e diventa invincibile. Amen. Il devient invincible Diventa invincibile s'il reconnaît ce qu'il est. se riconosce quello che è. Mais s'il ne reconnaît pas ce qu'il est, Ma se non riconosce quello che è, il peut être vaincu à n'importe quel moment. può essere sconfitto in qualsiasi momento. Et ce que nous sommes,
È quello che noi Ce n'est siamo. pas nous qui avons choisi ce que nous sommes. Non siamo noi ad aver scelto, Mais c'est pas nous quello che noi reconnaissons siamo, ce que nous sommes. ma semplicemente noi riconosciamo quello che Amen. siamo. C'est comme dans l'armée, È come nell'armata, ce n'est pas le soldat qui choisit son poste, hein, non è il soldato che sceglie il suo posto, mais c'est le commandant qui lui donne ce poste. ma è il comandante che gli dà questo posto. Et le soldat E il soldato doit être dans son poste deve essere nel suo posto et reconnaître ce qu'il est. e riconoscere quello che è. Amen. Amen. Et quand il reconnaît sa position, Quando riconosce la sua posizione il devient invincible. diventa invincibile. C'est ça notre erreur aujourd'hui. E questo è il nostro errore di oggi. La plupart du temps, La maggior parte del tempo nous-mêmes, nous ne reconnaissons pas ce que nous sommes. noi stessi non riconosciamo quello che Si nous siamo. sommes fils de Dieu Se noi siamo ou figli di fils Dio, du monde, figli del mondo, voilà pourquoi nous ballottons, ecco perché viviamo et certaines fois nous chutons e alcune volte cadiamo, et nous nous relevons. ci Le rialziamo, lendemain nous chutons e et l'indomani sur le lendemain cadiamo nous nous e relevons. poi ci rialziamo. Pourquoi cela? Perché questo? Parce que jusqu'ici, Perché fino nous ad n'avons oggi pas encore compris ce que nous sommes. abbiamo capito quello che noi Alors siamo. que ce pouvoir de devenir ce que nous devons être, Guarda che questo potere di diventare quello che È già dovremmo messo in essere è già messo in noi. que Dieu nous accorde sa grâce, Che Dio ci accorda la sua Amen. que grazia, nous examinons ce que nous sommes. che esaminiamo quello che siamo, Examinons-nous si nous sommes dans la foi. esaminiamoci se siamo nella fede. Amen. Amen. Et là, nous puissions comprendre Lì possiamo capire ce que Dieu a voulu que nous soyons. quello che Dio ha voluto che noi Si nous fossimo. avions la foi dans la parole. Se noi abbiamo la fede Que nella Dieu vous parola, bénisse richement. che Dio benedica Je crois que ricamente. dimanche prochain, Credo che domenica si prossima, le Seigneur tarde à venir, se il Signore tarda a venire, nous allons encore nous réunir noi ci riuniremo pour di nuovo honorer Dieu, per onorare Dio, honorer sa parole, per onorare la sua parola, honorer notre présence onorare la sua presenza devant lui. davanti a Lui. Amen. Amen. Nous allons incliner nos têtes Inclineremo i capi et nous allons remercier Dieu dans nos prières. e ringrazieremo Dio nelle nostre preghiere. Et après quoi, nous allons continuer nos prières familiales E dopodiché continueremo le nostre preghiere familiari, pendant que nous allons laisser les autres. mentre che lasceremo gli altri. Notre Dieu, notre roi, Nostro Dio, nostro Re, combien tu es tellement bon envers nous. quanto tu sei talmente buono verso di noi, Combien tu uses de patience envers nous. quante volte tu hai avuto pazienza verso di noi, Ne voulant qu'aucun de nous périsse. non volendo che nessuno di noi perisca. Seigneur, Signore, pendant que tu nous tissais dans les profondeurs de la terre mentre che tu ci costruivi nelle profondità della et que terra nous étions une masse informe, e che noi eravamo una massa informe, tu connaissais déjà le projet que tu as élaboré sur nous. conoscevi già il progetto che tu hai elaborato in Ce noi, que nous devons devenir, quello che dovremmo tu diventare. l'as d'abord déjà ordonné dans notre vie. Tu l'hai già ordinato nelle nostre vite. Amen. Et le pouvoir d'être ce que nous devons être, E il potere di essere quello che dovremmo tu l'as essere, déjà mis en nous. tu l'hai già messo in noi. C'est le potentiel. È il potenziale Et cette mécanique est déjà prête. e questa meccanica è già pronta. Seigneur de gloire. Signore di gloria, Maintenant, ce qu'il nous faut ora quello che ci vuole, pour que nous puissions arriver di modo che possiamo à la arrivare statue de l'homme parfait, alla statura dell'uomo perfetto, ce qu'il nous faut quello che ci pour vuole, que nous devenions de véritables fils et filles de Dieu, che noi diventiamo dei veritabili figli e c'est figlie que nous di Dio, puissions reconnaître le message du temps de la fin. e che noi possiamo riconoscere i messaggi del tempo della fine, Reconnaître cette parole Amen. parlée, riconoscere questa parola parlata, qui est la semence che è originelle. la semenza originale. Nous devons reconnaître également Dobbiamo riconoscere ugualmente notre position la nostra posizione, étant fils et filles de Dieu. essendo figli e figli Et si di nous Dio, puissions parvenir à cela, e che se noi possiamo arrivare a questo, c'est facile de devenir ce que la parole a ordonné que nous soyons. è facile diventare quello che la parola ha ordinato che noi Seigneur, fossimo. qu'est-ce que nous désirons sur cette terre plus que toi? Signore, cos'è che desideriamo da questa terra? Quel est le grand projet qu'un fils de Dieu peut élaborer sur la terre? Qual è il grande progetto che il figlio di Dio possa elaborare sulla terra? Quel est le grand désir qu'un fils de Dieu peut avoir sur la terre? Qual è il grande desiderio che il figlio di Dio può avere sulla Si ce terra? n'est d'aller un jour dans la gloire. Se non di andare un giorno nella Si ce gloria, n'est de te rencontrer un jour se non di incontrarti un giorno, lorsque tu descendras dans la gloire. quando tu scenderai nella gloria. Seigneur, Signore, où en sommes-nous aujourd'hui? dove siamo noi oggi? Où est l'épouse aujourd'hui? Dov'è la sposa oggi? Pendant que le monde Mentre che il mondo attend
notre manifestation. aspetta la nostra manifestazione. Le monde est dans les douleurs. Il mondo è nel dolore, Le monde souffre. il mondo soffre, Le monde a besoin de la délivrance. il mondo ha bisogno di essere Et liberato. c'est l'épouse, parole, Ed è la sposa parola qui doit manifester cela devant le monde. che deve manifestare questo secondo il mondo. Prier pour les malades afin qu'ils reçoivent la guérison. Pregare per gli ammalati affinché ricevano la guarigione, Chasser les démons dans les esprits. cacciare i demoni dagli spiriti, Ramener les cœurs à Christ. riportare i cuori a Cristo. Et c'est ça notre devoir. Ed è questo il nostro dovere. Mais hélas, Ma hélas, nous n'arrivons pas à le faire. non riusciamo a farlo. Et pourquoi? Perché? Parce que jusqu'ici, Perché fino ad nous ne oggi connaissons pas ce que nous sommes. non conosciamo quello che Seigneur, siamo. l'heure est tellement avancée L'ora è talmente avanzata où nous devons laisser les amusements de côté. che dovremmo lasciare gli scherzi da Parce que parte. la voix de la maman aigre est en train de retentir. Perché la voce della madre aquila sta facendo sentire Pour nous dire, nous avons des ailes. per dirci che abbiamo Et delle que nous ali, puissions commencer à battre des ailes. che possiamo cominciare a battere Et le ali. pendant que nous écoutons maintenant la voix de la maman aigle, E mentre che sentiamo la voce della madre aquila, au lieu que nous prêtons beaucoup attention, invece di prestare molta nous voulons attenzione, suivre les mouvements noi vogliamo seguire i de ces movimenti petits poussins de la basse-cour. di questi piccoli pulcini della bassa corte, Oubliant que notre nature est différente. dimenticando che la nostra natura Nous avons été formés différemment, siamo stati formati in modo diverso, constitués différemment. costruiti in modo diverso. Et notre nature E la nostra ne natura nous donne pas accès de manger à la pourriture. non ci dà accesso di mangiare la sporcizia. Et quand nous étions dans la basse-cour, E quando eravamo nella bassa il y a corte quelque chose qui crie en nous, c'è qualcosa che grida in noi, qui ne nous laisse pas nous comporter comme les autres du non monde. ci lascia comportarci come gli altri del mondo. Seigneur de gloire, Signore di gloria, l'heure a sonné l'ora è où suonata, nous devons reconnaître dove dobbiamo riconoscere ce que nous sommes. quello che noi siamo. Oh, puisse ton Saint-Esprit, Posso tuo Spirito Santo, qui est descendu le jour de la che è Pentecôte, sceso il giorno della Pentecoste, puisse nous conduire à l'adoption. possa condurci all'adozione. Parce que quand Pierre était avec toi, avec Perché les autres quando disciples, Pietro era con noi, con te e gli altri ils discepoli, ont marché avec toi. hanno camminato con Tu te, leur as donné le pouvoir de chasser les démons, ti hai dato il potere di cacciare i demoni, de prêcher l'évangile, di predicare de l'Evangelo, guérir les malades. di guarire gli ammalati. Mais quand un jour, Ma quando un giorno, avant ta mort et ta résurrection, prima della tua morte e tu risurrezione, pouvais dire à Pierre, potevi dire a Pietro, Pierre, Pietro, lorsque tu serais converti, quando tu sarai convertito, alors affermis tes frères. allora converti E noi possiamo posare la anche i tuoi questione. fratelli. Ci siamo fatti la domanda, Comment se fait-il que Pierre, com'è che Pietro, qui marchait avec toi, che camminava con te, il avait le pouvoir aveva il de potere chasser les démons, di cacciare i demoni, mais cela ne suffisait pas. ma questo non bastava. N'est-il pas encore converti? Non è ancora convertito? Oui, le prophète Branham dit, Sì, il profeta Branham nous dice, puissions être convertis noi possiamo essere convertiti quand nous avons le Saint-Esprit. quando abbiamo lo Spirito Santo. Seigneur de gloire, Signore di tant gloria, que nous n'avons pas le Saint-Esprit, fino a quando che non abbiamo lo nous Spirito ne pourrons Santo jamais connaître la parole. non potremo mai conoscere la Tu as parola. dit, personne ne peut dire que Jésus est Christ Tu hai detto nessuno può dire che Gesù è Cristo si ce n'est pas par le Saint-Esprit. se non è tramite lo Spirito Santo. Seigneur, l'époux ne peut jamais connaître sa position. La sposa non può mai conoscere la sua posizione. L'adorateur ne peut jamais connaître sa position L'adoratore non può mai conoscere la sua tant qu'il posizione n'a pas le Saint-Esprit. fino a quando non ha lo Spirito Seigneur, je Santo. le crois Signore, io lo que c'est credo la vérité. che è la verità. Parce que tu as dit dans ta parole, Perché tu hai detto nella tua parola, lorsque le Saint-Esprit viendra à nous, quando lo Spirito Santo verrà in il noi, nous conduira dans toute la ci vérité. condurrà in tutte le verità. Et nous puissions connaître la vérité E noi possiamo conoscere la verità quand nous avons le Saint-Esprit. quando abbiamo lo Spirito Santo. Seigneur, voilà pourquoi Signore, ecco perché nous nous réunissons noi ci raduniamo, plutôt noi ci raduniamo et nous prions Dieu e noi preghiamo pour que tu Dio nous le donnes. in modo che tu ci Et quand il serait en nous, E quando tu sarai il con noi, nous convaincra. ci convertirà, Il nous convaincra ci convincerà et il nous dira e ci dirà ce qu'il nous faut faire. quello che dovremo fare. Mon Dieu, mon roi, Dio Re, que ton nom soit béni une fois che encore te l'ho messo benedetto una de ce volta que tu as ancora, permis quello che hai que permesso nous t'avions écouté. che ti abbiamo ascoltato. Béni soit ton Saint-Nom. Benedice il tuo santo nome, Bénis le peuple benedici il popolo qui t'a écouté che ti ha ascoltato et laisse que cette parole e lascia che questa ne parola tombe pas dans des épines, non cada nelle spine, ni sur le rocher, né sulla roccia, ni sur la route, né sulla mais strada, que cette parole, ma che questa qui est strada, la semence, questa parola che è la semenza, tombe dans des cœurs de terre. cada nei cuori di terra, Seigneur, fortifie chacun de nous. fortifica ognuno di noi. Si tu tardes à venir, Più tardi da donne-nous venire, encore l'occasion dacci ancora de l'occasione pouvoir t'écouter di poterti continuellement. ascoltare sempre, Car pour nous, c'est un plaisir de t'écouter. perché per noi è un piacere di Au nom ascoltare. de Jésus-Christ, notre Nel nome di Seigneur. Gesù Cristo nostro Signore. Amen. Amen. Dieu vous bénisse richement. Dio benedica ricamente. Donc, vous pouvez éteindre. Nous allons prier en